Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. 21 shiˉ, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ awˬ nyi leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ nyi pawˇ daꞈ leh, teˇ geh shiˍ shiˍ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ la uiˍ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ naˉ lonˉ, ကုလသမဂ္ဂ shaˉ naˉ lonˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve အခွင့်အရေး awˬ liˇ uˉ peˍ deˬ jehˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn 40 maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn 40 maˬ chi htaꞈ ngeh chaweh yaꞈ nyi k'awꞈ choˆ leh k'oˆ k'o, awˇ maˬ cawˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˇ maˬ. Hk'e awˬ lawn lonˉ ma awˇ maˬ chi htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ mvuhˇ liꞈ miˬ miˬ le ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ kuiˬ hk'aw lo ve yaˇ ehˉ, tuꞈ hkuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca maˇ g'a haˍ ve mvuhˇmiˬ, Htaiˇ miˬ lehˬ hk'a te g'a chehˇ-aw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a chehˇ-aw g'oˇ ve shiˍ pa taw, teˇ caˉ te leh laˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, jehˬ cheˆ ve 40 maˬ cawˬ ve hk'aw, awˬ lawn lonˉ ma g'a k'oˆ k'o awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ le k'oˆ k'o, အသက်ရှင်သန်ခွင့်, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a g'a ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. A shaꞈ 10 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ shawˍ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ awˬ moˍ haꞈ shaˉ ve, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shawˍ teh ve a, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi a shaꞈ 10 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaˇ ehˉ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ 10 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a g'a piˇ ve k'oˆ ve jehˬ cheˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ pon chehˇ kuiˬ g'a cawˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha tuˬ mehˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le a shu awˬ to chehˇ sha tuˬ naˇ tsuhˇ hk'a dehꞈ g'a gu g'a yehˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, chi hk'e te piˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a hkaw-anˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'e jehˬ cheˆ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ခွင့်, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ a hkaw-anˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw mawˇ awˬ pa ve miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ naˇ teˇ hpaˍ ve haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo g'a lehꞈ ve nyiˉ lehꞈ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˍ ve, shawˍ baˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw tehꞈ chaw maˇ mawˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, fuiˍ pehˍ leh shawˍ baˬ leh g'aꞈ k'oˬ leh naˬ taweh te ve, oˇ hk'e ve awˬ htaiˍ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve a hkaw-anˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ခွင့်ရရှိရေး, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ to uiˍ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ to uiˍ la tuˬ ve awˬ caˇ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ g'a te ve, liꞈ guiˇ ve, caˉ maˍ yeˇ, bawˇ shiˍ hteˇ ve taˍ leh laiˉ ceuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ awˬ pon liꞈ guiˇ tuˬ te tawˆ-a ve ca g'aw nyi, ca vuiˬ g'a maˇ peuˬ, ca g'aw g'a maˇ peuˬ. Yaˇ ehˉ ve a shaꞈ taˍ leh yawˇ liꞈ guiˇ tuˬ ve, yawˇ ve awˬ htaiˍ k'o yawˇ te-a ve liꞈ guiˇ tuˬ ve nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ pawˇ htoˇ ngaˬ hawˉ ehˉ kaꞈ teˇ nyi a ciˉ vuiˬ, nyiˇ nyi a ciˉ vuiˬ, pawˇ htoˇ chi beuꞈ k'o teˇ nyi htoˇ. Yaˇ ehˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ uiˍ la tuˬ, nyi ma taꞈ hk'aˇ uiˍ la tuˬ, dawˇ hk'aˇ uiˍ la tuˬ, mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ, liꞈ guiˇ ve, caˉ daꞈ ve, awˬ ha shawehˇ ve, g'awˇ nehˇ ve, taˆ-e ve, yaꞈ-e ve, choˬ paˉ k'a hk'a peu-eˬ cawˬ ve, chi hk'e ve awˬ pon awˬ hk'aw lo lehˬ, liꞈ guiˇ tuˬ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ te leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ a hkaw-anˬ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi le. Chi awˬ hk'e chaw uiˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le g'a g'a piˇ ve k'oˆ leh, jehˬ cheˆ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aˇ suh yawˇ kanˉ te laˬ chehˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ပါဝင်ဆောင်ရွက်ခွင့်, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le loꞈ-e leh te hpehꞈ ve, loꞈ-e leh kanˉ te hpehꞈ ve, loꞈ-e leh tawˇ yaw hpehꞈ ve, loꞈ-e leh k'oˆ hpehꞈ ve, yawˇ shiˍ ve hpeuꞈ tawˆ hpehꞈ ve, yawˇ shiˍ ve k'oˆ hpehꞈ ve, Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ a shu htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve, yawˇ geh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve hpeuꞈ tawˆ leh dawˇ hk'aˇ piˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le laˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le participation le, right participation. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui chaw uiˍ hk'a shuˍ awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'aw loꞈ-e hpehꞈ leh k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ te hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi ve a hkaw-anˬ yawˇ hui cawˬ. Chi ve a hkaw-anˬ yawˇ hui cawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ moˍ le, saˍ laꞈ ma lonˉ awˬ hoˉ te leh te tawˆ la taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ chehˇ ve, jehˬ chehˇ ve awˬ lawn lonˉ ma chi awˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ခွင့် hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ hk'a dehꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve le. A shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'aw le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a leh, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, beuˆ peu beuˆ taˆ k'o, yaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la ve, daꞈ la ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ maˬ ceh tawˇ pa te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ tu leh kuˬ aˉ ve, saˍ laꞈ ma lonˉ ve dawˇ hk'aˇ hawˍ jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hk'e Maˍkuˆ liꞈ 10 ka naˉ 14. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ bon maˍ toˇ chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ bon hkawˇ g'aꞈ na ve, bon hkawˇ g'aꞈ na ve teˇ geh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ toˇ a ve, Yeˍsuˆ geh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ laˬ leh bon hkawˇ na ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ naˉ uˉ te gaˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a laˬ. Shoꞈ shaꞈ paˍ chi teˇ g'uiˬ, yaˇ ehˉ k'o chi shoꞈ shaꞈ paˍ, tawˇ maˇ paˍ, chaw hkawˇ maˇ na, shoꞈ shaꞈ taˇ la k'oˆ leh tawˍ paˍ, tawˍ suhˉ paˍ. Yaˇ ehˉ hk'e Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shoꞈ shaꞈ paˍ k'oˆ leh tawˍ tsuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ tawˍ taˍ, ngaˬ geh laˬ piˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo a hkaw-anˬ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve, လူ့အခွင့်အရေး ပြောရေးဆိုခွင့် le, ပြောဆိုခွင့် le, te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ tawˍ taˍ, ngaˬ geh laˬ piˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ geh naꞈ uˉ te daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve le, Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ htaꞈ na hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ laꞈ sheh taˍ leh bon naꞈ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ bon lawˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ maˇ tawˍ ve hk'oˆ daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ Yeˍsuˆ te piˇ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shoꞈ shaꞈ paˍ teˇ chiˉ awˬ lawn cawˬ ve maˇ heˆ, tawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve chaw uiˍ a kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve hk'e le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ tawˍ taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, awˬ chawˇ te piˇ, tawˇ yaw piˇ, naꞈ uˉ te piˇ ve, awˬ leh meuˇ bon lawˬ bon naꞈ piˇ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ yaˇ ehˉ hui htaꞈ, yaˇ ehˉ hui teˇ g'aˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ htaꞈ maˇ tawˍ taˍ leh hk'a dehꞈ te piˇ ve, ga piˇ ve, sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi aꞈ kehˉ k'ehˬ chaw g'a k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve chaw ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hkaˆ ce hk'e hpehꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw uiˍ chaw mawˇ hk'a shuˍ k'oˆ hpehꞈ ve, k'oˆ yuˬ hpehꞈ ve, yaw hpehꞈ ve hk'e le, g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw g'aw nyi a. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ ehˉ Daˍviˆ, yawˬ hawˉ paˍ ehˉ Daˍviˆ, yawˇ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'aw hk'oˆ lo teˇ shawˉ le le tawˆ la leh kuˬ huiˉ chehˇ ve, tawˆ la leh kuˬ ve teˇ htaˇ po htoˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ ve ceˇ, kawˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maꞈ bawˆ maˇ haˆ, caˇ tawˍ daꞈ maˇ haˆ. Lehˬ chaw uiˍ chaw mawˇ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ chi ma cawˬ ve kawˆ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ paˍ ehˉ Daˍviˆ, yawˇ geh cawˬ ve hawˉ ma leh lawˬ hk'aˇ cawˬ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ vawˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh ngaˬ bawˆ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yuˬ leh bawˆ piˇ a ve teˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ naꞈ k'aꞈ pui tehˆ tehˆ hawˉ ma shiˍ hui leh g'aˇ ve k'oˆ ve le. Yawˬ hawˉ paˍ ehˉ Daˍviˆ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aw te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ laꞈ ceuˬ laꞈ hk'aˇ tawˆ ve naˆ yuˬ geh yuˬ iˉ mvuhˇ ciˇ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kawˆ ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meh cuˇ leh bawˆ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ leh bawˆ tcuh ve teˇ htaˇ g'a shiˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ jaˇ ve caˇ paˍ lonˉ yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ bawˆ laˇ leh g'a shiˍ-oˬ a nyi. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e taw taw awˬ bon cawˬ ve k'o, hteˇ yaˇ-oˬ ve k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma tawˆ le. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ awˬ heˆ awˬ moˍ cawˬ ve bawˆ maˇ g'aˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ teˇ g'aˇ ceh g'aˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw te tuˬ a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ-a ve k'o, chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Hk'e nyi a teˇ g'aˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ lo, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ ma te leh shiˍ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaˇ jaw le a laˇ. Yawˇ hk'e maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeh sheh laˇ leh, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ leh yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ ceˬ ma ehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yawˇ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hteˇ k'oˆ piˇ maˇ haˆ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, awˬ hoˉ ma-oˬ naˉ nyi le, jawˇmawˇ ma-oˬ, Suˇriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ geh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ htaꞈ k'ai tcuh piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ leh maˇ k'oˆ k'o lehˬ, maꞈ poˍ lonˉ a naˍ na tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ lehˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ nyi hkawˇ yoˬ piˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ. Awˬ ceˬ ma ehˉ mehˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Maꞈ bawˆ leh, kanˉ hkeh hpeh sheh laˇ k'awꞈ la leh awˬ ceˬ ma te chehˇ tcuh ve, yaˇ miˇ ehˉ, awˬ hoˉ ma-oˬ, nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ aꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve ngaˬ ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai tcuh piˇ lawˬ gaˇ. Yawˇ lehˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ chi nyi hkaweh le yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ ve tawˇ, a hk'oˆ yeˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ pa taw, maꞈ poˍ lonˉ g'a k'ai, Yawˇdanˍ g'uiˬ hk'aw suhˍ paw iˉ kaˆ heh lehˬ hk'e na-e la ve k'oˆ ve awˬ lawn le ngaˬ hui kaˇ. K'oˆ gaˇ ve a naˍ gu na-e ve k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hkui yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve a, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ paiˍ hk'oˆ, pyawˇ paiˍ hk'oˆ, suˍ paiˍ hk'oˆ, a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chaw mawˇ ceh tiˉ mehˆ. Yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ tawˇ hkawˇ k'o, yaˇ miˇ ehˉ nawˬ tawˇ maˇ jaˇ. Daˍviˆ jehˇ ehˉ nawˬ shoꞈ shaꞈ jaˇ. Taˇ te taˇ bawˆ. Yaˇ miˇ ehˉ nawˬ tawˇ maˇ jaˇ hk'e chehˇ. Tawˍ tsuhˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve, yaˇ chaw mawˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ a hkaw-anˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, a tiˉ a maˇ hk'a dehꞈ piˇ-oˬ leh, g'a haꞈ yuˬ leh g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, g'a ga piˇ ve, uiˍ la daꞈ la tuˬ g'a te piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn tehˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ yeˇ, k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ awˬ nyi a caˉ daꞈ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ choˬ kaˬ lo teˇ hkui te leh awˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ shawˉ awˬ lawn lonˉ ma te ve hk'e le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ la uiˍ la chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, k'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, yaw tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ g'a uiˍ la, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ g'a daꞈ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ daꞈ la leh uiˍ la leh heh la ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ a caˉ daꞈ leh, yaˇ paˍ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a maˍ piˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a uˉ peunˍ tuˬ hk'a biˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ k'oˆ ve chi teˇ hk'awꞈ ca heˆ kaꞈ maˇ peuˬ, k'ai jaˇ ve, k'ai jaˇ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ k'oˆ ve k'ai jaˇ. Maˇ heˆ leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ ceuˬ awˬ pa ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ la uiˍ la chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te maˍ piˇ cawˇ le. Awˬ lawn daꞈ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ce cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ, co ha hpawˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ, co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ htaꞈ daꞈ la tcuh gaˇ k'o, co ha hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a piˇ ve, hpu shi awˉ lawˉ maˇ g'a piˇ, cuˇ yiˍ awˉ lawˉ maˇ g'a piˇ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha shiˍ tuˬ ve awˉ lawˉ g'a piˇ ve. G'uiˬsha shiˍ tuˬ G'uiˬsha g'a-oˬ ve awˬ ceˬ yawˇ htaꞈ nawˬ piˇ-a k'o lehˬ, yaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ la leh uiˍ la heh la k'ai tuˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve. A sheh g'aw k'ai peuˬ ve Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi teˇ yanˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a maˍ piˇ ve, nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a maˍ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e g'a te maˍ piˇ le. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ ce, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ maˇ k'oˆ ce, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ ce, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ lawn, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e taw taw maˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ tuˬ daꞈ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, naꞈ k'aꞈ peu hk'oˆ lo g'a hpeh tsuhꞈ ve, bvuhꞈ ve caˉ hkeh cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ meh cawˬ ve le. Phylactery tehꞈ k'oˆ ve le, phylactery tehꞈ k'oˆ ve, bvuhꞈ ve caˉ hkeh naꞈ k'aꞈ peu hk'oˆ g'a tsuhꞈ ve, laꞈ sheh hk'oˆ lo kaꞈ g'a tsuhꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, G'uiˬsha cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, naꞈ k'aꞈ peu hk'oˆ lo caˉ hkeh bvuhꞈ ve chaw hpehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ. Peuˬ k'o hk'e yehˬ hk'aw lo tawˆ e htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo bawˇ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ teh ve cawˬ ve ceˇ. Taˍ k'oˍ ehˉ bawˇ k'oˍ ehˉ le. Oˇ ve awˬ hk'e mezuzah tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ hui hkawˇ mezuzah. Tawˆ e htaˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ teˇ pawehˬ g'a htawˇ ve, loꞈ la htaˇ kaꞈ awˬ bawehˇ ve teˇ pawehˬ g'a htawˇ ve, tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ tuˬ chi htaꞈ g'a htawˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, chi ve htaꞈ yehˬ hk'aw tawˆ e htaˇ loꞈ e htaˇ chi hk'e g'a htawˇ ve, oˇ hk'e te maˍ ve ceˇ. Yuˇdaꞈ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ jaˇ ve le. Naꞈ k'aꞈ peu hk'oˆ lo shuˉ a k'o chaw dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ ve, chaw laꞈ sheh htawˇ k'o chaw g'a tsuhꞈ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ moˍ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yonˍ tuˬ le, haꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te maˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Yaꞈ nyi co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ yuˬ leh maˍ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ geh Liꞈ hpu g'aw, shi tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˍ piˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ piˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn hto maˍ piˇ, Yeˍsuˆ chaw naˬ gu na ve awˬ lawn hto maˍ piˇ a laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a siˍ siˍ hk'aw sheh k'ai piˇ, shiˍ k'ai piˇ, shinˉ nyi Sunday school henˇ kuiˬ hk'aw shiˍ k'oˍ la ve, shiˍ la ve, chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ pa teˇ hpaˍ sheh shaˍ ma kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ tehꞈ 9 naˍ riˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve hk'a dehꞈ kaˇ cawˬ shaˍ kehˬ cawˬ hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ la. 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ g'a shiˍ sheˍ law le. Chi pa taw chi htaꞈ maˇ shiˍ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ henˇ k'o lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ kaꞈ daꞈ la leh uiˍ la heh la ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ pa ve teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ moˍ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e teˇ geh haꞈ shaˉ sheh k'ai piˇ veuˬ tehꞈ awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ g'a uiˍ g'a mvuh la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le hpawˇ g'a uiˍ g'a mvuh la piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 2 ka naˉ 52 le a leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shi tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'ai le. Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la ve, ဘက်စုံ uiˍ la ve, awˬ to kaꞈ uiˍ la ve, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ uiˍ la ve, cuˇ yiˍ kaꞈ uiˍ la ve, co ha kaꞈ uiˍ la ve, chaw liˇ chaw hk'aˇ kaꞈ uiˍ la leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ cawˇ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a beuˆ taˆ piˇ ve yoˬ, g'a sheh k'ai piˇ ve yoˬ, g'a maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ gu a ve kanˉ hk'aˇ hk'a suh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ suh awˬ pa teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ henˇ tcuh laˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve meh le. Yaˇ ehˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ ehˉ awˬ lawn kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ hiˉ hiˉ g'aˇ yawˇ hui te nyi ceˇ. Yaˇ ehˉ hiˉ hiˉ g'aˇ, hiˉ hiˉ g'aˇ yawˇ hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ chaˬ nyi tehˆ nyi ve, tuˉ tiˍ taˍ naˆ te nyi ve. Chi hk'e chaˬ nyi tehˆ nyi ve pa taw, aˬ htoꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, kawˆ lawˬ lawˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ Sunday school henˇ jaw ve law tehꞈ g'a mawˬ ve le. Teˇ hiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ ceh, shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve, bon yehˬ laˬ jaw ve ceˇ, ngaˇ g'aˇ ceh ngaˇ g'aˇ ceh nawˬ dawˇ nyi. Hk'e k'o chaw hiˉ g'aˇ k'o 40 g'aˇ ceh. Chaw hiˉ hiˉ g'aˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hiˉ g'aˇ chaˬ nyi ve hk'aw, 40 g'aˇ ceh Sunday school leh bon yehˬ laˬ jaw ve law. Awˬ kaˍ awˬ nu chi a, G'uiˬsha peꞈ maˇ nu le, Sunday school peꞈ maˇ nu, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ nu ve, G'uiˬsha paˇ neˇ leh htawnˍ hk'aw lo gaˬ la ve law. Yaˇ chi teˇ g'aˇ htawˇ chi ma ma htawnˍ hk'aw gaˬ la ve le. Aˬ htoꞈ pa taw chi ma ma htawnˍ hk'aw gaˬ la yawˇ chaˬ nyi ve. Hiˉ hiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo 40 g'aˇ ceh, G'uiˬ law sha law g'a henˇ jaw ve pa taw k'oˆ leh, yawˇ chaˬ mawˬ ve ceˇ. Nyi ma luˬ tuˬ uiˍ jaˇ le ve teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ kaꞈ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa teˇ hpaˍ shaˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui a yiˇ maˇ uiˍ ve kanˉ pa taw, ngaˬ hui ve a yiˇ uiˍ ve yaˇ shonˇ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa ve lehˬ a yiˇ maˇ uiˍ ve hpu ca shi ca ve le, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve yaꞈ k'aw k'ai ve, taˇ kaˍ te ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ a ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Yaˇ paˍ miˇ k'o mvuhˇ shawˉ kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ taˇ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ taˇ le. Awˬ pa e teˇ naꞈ tu leh kanˉ te k'ai, mvuhˇ hpeuꞈ k'o taˇ hkuiˇ k'awꞈ la k'o yaˇ zuhˬ le, mvuhˇ shawˉ tu leh maˇ mawˬ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhˬ maˇ mawˬ. Chi hk'e ve pa taw a yiˇ maˇ uiˍ ve miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ a ceh tiˉ awˬ pa e g'aꞈ yuˬ chehˇ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a shonˇ k'ai chehˇ ve. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa e tiˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ miˇ ve co ha moˍ naˆ hoꞈ g'a gaˬ chehˇ ve k'o, na g'a chehˇ le teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ uˉ nawˬ neˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ, hpu shi shehˉ yehˬ maˇ heˆ, mawˬ tawˍ kaˇ tehˆ yehˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a ve yaˇ paˍ miˇ co ha, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ pa teˇ hpaˍ nyi shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ laꞈ sheh yuˬ leh htawˇ mawˬ g'aˇ yaꞈ nyi mawˬ k'o shawˉ mehˉ k'ai ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ taˆ puiˉ ve hpu caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'awˇ yuˬ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ dawˇ leh nawˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ taˇ cheˆ maˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ co ha shonˇ k'ai chehˇ ve chi, taˍ yaˇ awˬ laˇ k'oˆ ve, hawˍ daꞈ awˬ laˇ k'oˆ ve, dawˇ nyi mehˍ le. Dawˇ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, a yiˇ maˇ uiˍ ve kanˉ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ taˇ luˬ k'ai piˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ co ha shonˇ k'ai mehˉ k'ai taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ miˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a shuˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la daꞈ la heh la ve, G'uiˬsha miˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ a veuˬ le. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ ve shehˆ law teˇ law, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ la uiˍ la heh la kehˉ la tuˬ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ k'o le. Henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve hk'aw, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Paw hpehˇ piˇ a ve miˬguiˬ hk'oˆ paw baˬ piˇ a ve, paw hpehˇ piˇ a ve ngaˬ hui taˍ g'oˬ uiˍ la shiˍ la yawˇ ve chaw yawˇ hui kanˉ k'oˆ ve, chi hk'e ve tawˇ tiˉ yoˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui paw piˇ k'o taˍ g'oˬ ceˬ ve yoˬ. Liꞈ shiˍ maˇ shiˍ ve ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ hk'e yawˇ hpeˆ dawˇ piˇ, yawˇ hk'e co caˇ piˇ. Hk'aˬ hk'e te yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ g'a yuˬ piˇ ve, g'a beuˆ taˆ piˇ ve, g'a ga piˇ ve, g'a ga sheh yuˬ piˇ ve, oˇ hk'e htaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ ve le.